Imwenyuro TV. We got you covered. Yuko wamaze kuruha, namaze kukuruha, namaze kukuruha. Nanjye ako kagari sinagakeneye, sinagakeneye ako kagari ko gutwara isi yose. Ubu ubu rero dusigaye dusigaye turabe umugabo ninde muri iyi nzu n'umugore ninde. Urabona ako gasema ushaka kundarira muri iyi nzu? Ako agasema. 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 Agasema, agasema. Wewe nakuru yu nakuru je navuga noshira amategeko wowe ugashaka kunzanira yuwawe ngo kubera ngo le 8 mars. Iyo 8 mars ndashobora kwikura ah muri iyi nzu 8 mars irimo. Urabona, urabona. Wowe nyuma yawe. Nacungira, nacungira uko nyene. Aha, narindindiriye iryo jambo nyine ndakwereke icyo imbwa yaboneye ku mugezi, ndagutwike ngurire. Ndamwereka umugore. Jewe ndi imbwa. Jewe ndi imbwa. Jewe ndi imbwa. Umviriza we. Umva kumva. Akura akagogo n'ibiki? Abamwera bavuga. Kiguma kinkubita. Mufite ni umugabo. Jewe uyu mukobwa ni Adamu, ni Eva kwanza. Jewe ndi imbwa yawe. Tubwire mufiki. Bagira sinamututse ko ari imbwa, ibyo ni ibimaramare navuga nicyo. Kano kwereka kandi bari ngaho. We, madame. Mubatware n'ibikiga. Twebwe dusanze bariko barashwana, ntituzi ico bapfa, ahubwo nibatubwire mufiki. Nabivuge. We kuri ndu. We mugabo, mufiki kuri Nindyanga yari mu mazi. Ni we nibiki? Ndaguhotora. Ndaku imbere y'abatware ukuzana. Ukuzana burava imbere y'abatware. Urabona? Kubita. Nibiki? Tubwire nibiki. Umugore ni Denise. Ndashobora kumubwira ikintu agahindura ibyo namubwiye. Ndamubajije agashaka kumufata bakakoze ikindi kintu. Kandi jya umugabo wiwe naramutangiye amafaranga ndamugwa, ariko asigaye amfata nabi. Aho nyine yanuse. Numa. Vuga nawe twumve. Urabona uyu mugabo afise amakosa menshi, amara nk'imisi 3 adatonze ngaha, narasiyo ntayampa. Akashaka gukubita. Agaca aguma nkubita, none wasanze ko arankubita. Mutware kuba. We mugabo, urumva wowe ko ufise amakosa, wowe ufise amakosa. Ahubwo rero ikintu kizima nakubwira ko ntorengera ko ukubita umugore, ko déjà urumva nawe uri mu makosa utamwica. Tamwicura. Imisi 3 udatanga muhira. Ntuzi umugore ngo ajya kugura ntabyuzi, ntuzi ngo ari kumwe nande, ntabyuzi, sivyo? Rero ifoke rero kuza urubahiriza umugore wawe. Ahubwo icyo nakubwira, tuguca amande y'inzoga. Kabisa. Inzoga y'abatware. Nakuba kubita umugore uri umuntu ukuze. Wowe twikwa n'amakovu. Uwo Ah, wewe, wewe ni wamubabaje. Wewe. Ntabwo umugore wawe Urabona. Uwo mugugwana. Nari ndabizi, nari ndabizi mu Banza utekereze. Ni ngoye. We tekereza umutware avuge. We mugabo, tekereza. Ziba, ziba, ziba. Tekereza. Wumvise, wumvise byagutangira bwira wewe. Wumvise iki wewe? Ngo murabahabara abantu. Ukaraba nabi, wowe ukaraba nabi. Babyibise. Ah, wewe, wewe. Ukaraba nabi duhava tugutwara wewe. Oh, oh, yeah. Tekereza rero, wumvise ikintu gisabwa ko nta kuntu wongera kubita umugore nubwo yoba ari rwawe. Déjà umugore arakuze, azi ikibi n'iciza, nocirongera ko kamukubita. Wowe ufise amakosa, tuguca amande y'inzoga kandi rero vuba. Koma amashi. Koma amashi ijambo ry'umutware. Koma amashi. Koma amashi. Ndagukubita. Koma. Umutware uvuze nk'umutware. Inzoga. Tuguciye inzoga. Nakuntu wakubita kandi n'igitenge uramugurira uramwambika. Ino munsi nyere kigure. Ozira ivyo byise nk'igikumburangano sha. Ngwiki. Marira mutware. Vuba vuba ejo. Mu gatondo. Ejo mu gitondo udusange muhira unganiye ayo mahera y'inzoga, sibyo? Turumvikana? N'umugore wawe akeneye kwambara igitenge gishasha. Unategesha tafari ngo ni kicho. We mugabo rero, kandi usingorane. Nuko twama. Ejo mu gitondo. Kandi rero fote kubaha umugore, umwubahirize nk'umugore, uzuratakare nk'umugabo. Yego. Ufise umugore. Kirumvikana? Akantu k'amadredi Kabisa amanyama. Aya Urazi ko byo wabikura ko. Nabyumvise. Cyangwa tugure urwembe. Reka tubikure. Ah, we Bobo yarapfuye. Tegereza. Hasigaye rasta, hasigaye We jeje. bras. Bobo yarapfuye. We bras. We rero wavuga ingorane. Oya, jewe ibyo mwavuze nabyumvise. Wabyumvise. Rero ifoke ushize amasezerano. Turagiye ejo mu gatondo kwande. Murakoze. Numve kandi induru. Ubu ni sawa, ndibaza nta ngorane. Sawa. Nesubira ngana kugukubita. Uvuze induru. Sawa. Ivyo urabuze nk'itafari. Urabona izi mbuga ziri aho ngo nabatwara, kandi nawe ngo hano tujya ku ikofi imwe bacakubiri. Baca bagaruka. Bakagaruka. Nibyo ushaka. Nuje urabona n'umutwe n'igisige ngabatwara, uragatwara mu nzu y'iwanyu mbwa. Oui, ma belle. We uno munsi ntidushobora kubonana. Umva, imbwa z'abatware zaciye inzoga. Oi, oi, umva, uno munsi ngiye kwikura akantu kitwa agasuzuguro. Agasuzuguro. Asha ngo bière. Ah, oya, nukuntu uriko uravugisha nk'uku umwanya uriko uratakara. Oui, dernière chance. Ash. Ash. Uno munsi. Inzoga. Twari twaraborewe n'inzoga nziza y'ibitoke, maze Primusi iturondera n'inyota nyinshi cyane esomba eyefana. Ubu turabanayo babrarudi, ubu turabana bo muhahahaha agasuzuguro. Ubu turabana abana babrarudi, ubu turabana bo mu kerenyota. Asha, n'amategeko washinze ndacyayibuka. Ça va, ça va. Warugiye ino. Twegere imbere gatoya. Ute none musaza? Umeze neza? Oyo. Nakubonye gusa mvuga ati uyu mugabo sinzopfa ndamwibagiye. Kubera amategeko washinze ni nk'ayajya ya Musa. Tumuwe na jiwe. Pa! Tugakoresha amategeko ya Musa. Tukicisha umuntu amabuye. Wowe uri umugabo nyawe. Kandi ibyo wavuze naricaye ndabyiyumvira. Ndavuga ati wewe uri umugabo nyawe. Kajya kantu bijya bintu wambwiye narabikoze. Ibyaha. We n'akantu wambwiye kwanza ntiwibuka cyagiye nari ndiko ndavunira mu mavi wa mugore wanjye ndakukuririmbira kakaririmbo Bobo yarapfuye. Ah, kumbe ni wewe. Ugiye uribuka? Zana rero ibyo twagusabye. Asha, nakuzaniye umubimba agashushe kari karakara. Ibyo wazanye. So si ibi ibyo twagusabye. Primus bière na fine. Ibyo twagusabye si ibi, ahubwo twagusabye amahera, sibyo? Amahera basi ufate argent de poche. Uvuze n'igifaransa wiki. Argent de poche. De poche, ego. Sibyo? Asha. Y'abatware bayita agakenye. Urabona argent de poche je ndayigendana. Oya, si ibyo, si ibyo. Kandi ukangora genda telefona abandi b'abatware dukora kandi baragenda bagutwara. Ngo rero ndakubwiriye muzehe, warambwiye inzoga siyo wavutse. Twaguciye Umviriza. amande y'inzoga. None, Sivyo? none, Ntitwavuze inzoga, twaguciye amande y'inzoga. None. Ukangarariza ndabatelefona. Nkore Tom, mu Tom je. Ndababwira We, Tom, bazi. Tom, umviriza nakubwira mzee. Ndababwira bazi. Umviriza, umviriza. Ivyo ni vya kwako kuna sema. Sawa. Tulia. Ndababwira. Utelefona, utelefona natwoshika imbere. Ndababwira. Natwoshika imbere. Ndabahamagare, Jewe ndabahamagare. Warabwiye inzoga naje nakuzaniye mupimba. Sinavuze iyi Waravuze nzoga. mupimba, waravuze mupimba. Sinavuze iyi nzoga Qu'est-ce que vous voulez? muzi Salama mwebwe. mzee, salama. Wewe waravuze mupimba. Sinavuze. Obahamagara. Peti yangu. Salama Sawa. peti. Mubimba, yaravuze mubimba. Mubimba. Sinakubwiye. Wavuze ngo iki? Amande y'inzoga. Ushaka kugura n'amenyo. Ndagukubura. Aracadoboshe. Ndabatelefona. Aracadoboshe. Ndabatelefona. Ndababwira. Urumva mzee? Ndababwira. Si wowe nyene ufise icaka. Nanjye ndagifise. Uza kanyoye, je ndakavurira mu mava. Wowe kavune. Eh? Nanje Eh. udashikanye ibyo twagusabye nk'abatwara. Naramuguriye n'igitenge. Uragushira. Naramuguriye n'igitenge Ari mwansavye. umugore wawe. Muhira. Tugende tumubaze. Si twende. Mazi uzane kwanza amahe ibyo twagusabye. Iki. Zana ibyo Dore. twagusabye. Sibyo. Ah, rero kushaka. Nakugarariza si. Wambaye amatera yote ndimbe bate sindi siyoni. Sindizira nose waravuze inzoga. Warambwiye inzoga muze. Urabona- Ndagutera umutwe. Urabona we ko wigira ngo uri kagarara. Eh. Je nanje ndi umutama bras. Je nanje narakoze ibara ngaha ntubone ngaha anye si bwa bwa. We rero ico nokubwira tekereza. Sibyo? Niyo nagatuza nk'akinyoni. Je ndavuga. Wewe utangiye Je nanje kunuka. si bwa bwana. Umviriza, Eh. jewe nk'umutware ndagusabye ibyo nagusabye. Tora inzoga. Sibyo. Nta bindi mfise. Sibyo. Nta bindi mfise. Nuwe nawe mugabo. Wewe ndakubwiye. Rindira wowe ejo uzora. Jewe sindi imbwa umva ivyo wivugishije ngaho warakoze mwamba aho warakoze mwamba waravuze mubimba naje nawukuza ni mubimba nguyu iyo ni ya kwako jesi ngangwa hapo utapiga jana nangogoye neza nabajwa sikupi sinaguha mubimba naje mfise icaka ngiye kukicarira neza Hariya nyene no. hariya nyene ukazoza nabi zogushirira mashete hapo utapiga matako yako nyama we. Itu ndakukumye Ubutako jadimba. Eh? Ubutako jadimba. itagira umurizo Jewe. itagira umurizo ifise kasikasi Ubutako jadimba. uri kuskusi Jewe. uri kuskusi Jadimba.